Om Agung Wastu. Aturang raris indik kawéntenan Ida Sang Prabu Maharaja Janamejaya. Ritatkala Ida ngwangun yadnya, keneh yadnya ring Mawanan kapangandikayang raris para semeton Idané mangda rauh ring genah yadnyané. Mungguing pesengan semeton Idané Sang Srutasina. Nggih, ritatkala raris kawéntenan raris punika yadnyané. Nggih. Wénten raris sarana. Punika wantah asu sareng raris mabalih yadnyané. Kala irika kacingak raris punika asuné olih Ida Sang Srutasina. Kala irika kagepluk ida raris punika asuné Ida. Ritatkala raris kagepluk mawanan ngeling raris punika kawéntenan asuné punika. Wah. Malaib raris ipun ngenikayang ring atur ring biang ipuné. Sané mapesengan sané. Punika Sang Sarama wantah kanggén rauh olih Ida Bagawan. Nah. Kala irika sedih, rahina sangkrama, ritatkala ngantenang putran Idané kagepluk, nénten madué kaiwangan. Punika kémawanan raris rauh ring genah yadnyan Idané rika ring Kurukshétra puniki sangkrama. Nah. Ya. Tenang, tenang. Wantah irika ring genah payadnyan Ida Sang Prabu Janamejaya. Risampuné rauh raris ring genah payadnyané nglantur raris Ida punika mamasti. Nah, puniki wantah putran titiang, Ratu, Ratu Sang Prabu Janamejaya. Kalangkung-langkung nyén ipun luih laksananipuné. Uning ipun ring déwékipuné ledo. Nénten ja ningakin ipun, nénten ja ngresang uning ring sajin Ratuné. Napi malih pacang nyelipin padruéan Ratuné. Kawéntenanipuné wantah mabalih saking doh ipun sareng. Nah. Ngraris kagepluk, aduh, rarisipun sakadi asapunika, ipun nénten ja madué kapelihan, nénten ja madué kaiwangan. Nah. Wit saking mangkin wénten punika panyangkalan ngawuhti punika jaga pangrikin Ratu. Wah. Duaning Iratu purun raris ngepluk, duaning ipun nénten ja patut raris madué kaiwangan. Wah. Daging asapunika, cang parama, pinanggi mastu ritatkala mastu Ida Sang Prabu Janamejaya. Ring ajakan nical sida. Ical muksa ring genah pamadegan Idané. Nggih. Risampuné raris Ida mamastu Sang Prabu Janamejaya. Awanan ngabdi rerod raris ngwéntenang yadnyané. Kalih irika marupa ajerih raris kawéntenan Idané. Raris Ida ngrereh, raris indik panyapuh punika pamastuné. Punika mawanan kanikayang yadnyané mangda usanang. Ngabdi becik raris kawéntenan sukaryan Idané. Risampuné usanang raris punika yadnyané. Kala irika Ida ngaturang raris bojana majeng ring Ratu Prananda. Katurin daksinan raris. Nggih. Mawanan nglantur mawali mantuk raris Ida ka Puri Astina. Raja, ih, cek pisan. Sampun wacenan. Wih, ritatkala niki becik. Wénten taler asu ya, ring samping titiang. Asapunika.